Hayi, okay, ndakumva natsogo. Mufuna VN yachichewa pa zimene maganizo ndaperekawo. Hayi, ndikumvesani ambiri ndikuwerenga sikuti kumavuta amatha kuwerenga koma mwina amakhala busy ndi zintchito zina ndiye sangamawerenge. Ambiri they prefer VN ndiye mmene mwanenera ndikupangirani zimene ndikunena ndikunena kuti pandale atsogo sitimamverani chisoni. Anthu amene akutimenya ndi mapropaganda omwe asamakandulowa akufuna kusokoneza mitima ya anthu kuti anthu azamvere chisoni nthawi ya voti. Iwowo akutengerapo mwayi kutayika kwa a state president athu ndi anthu ena 8 aja amene anataya miyoyo yawo mungozi ya ndege. Nde chimene chachitika iwo atenga nkhani ya candlelighting ngati propaganda. Kwa iwowa ayamba kampeni ya 2025 si macandlelight woti akukumbukira imfa ya SKC. Ayi iwalana atsogo. Imene ndi kampeni ayiyamba kampeni ya 2025 nde abisala kuyasa makanduloko mfake mtatu muonesese mauthenga awo amene akupereka kuyasa makandulo si yachikumbuso. Ayi ni mauthenga onyoza boma wotukana presidenti cholinga afuna kuzala mbewu yoyipa m'mitima mwa anthu. Tsono ife enafe ndife ma political foot soldiers ndale timaziyamba kale ndipo tidaziyamba kale timaziwa kuti zimene akupanga uyu pandale akufuna chakuti propaganda iyi ikathera chakuti cholinga chake ndi chakuti. Ndibwereza atsogo ya candlelighting iyi si ya SKC kuti kukumbukira imfa ya SKC kapena moyo wache. Ayi an official ayamba kampeni ya 2025 ndi ana achepa kwambiri abisala pamazi kumansana wakuonekera. Nde ifeyonso ma political foot soldiers a MCP amene timamkonda president tizamenya amene wakugwesa makandulo awo akuyasa ife tizathira amazi kuti mpaka na azime chifukwa kampeni sinayambe koma iwo ayamba kampeni mwakabisalira. Nde akapitiriza kunyoza president ndi boma la MCP cholinga kuti anthu amvere chisoni 2025 azavotere ndi njira imene ayitenga ndiyo mayasa makanduloyi kumanamiza kuti tikukumbukira moyo wa SKC tikukumbukira. Ayi ifeso tilo tizamenya pansi palamba kwauza amalawi zoona adi zache chifukwa pa zimene enafe tikupanga ine una Bokeni Msoni lupanga ndikwauza amalawi zoona adi zache kuti awo akunama makandulo akuyasawa sikukumbukira moyo wa SKC ndi aja amene anamwera pa ngozi. Ayi ndi kampeni imeneyo. Chomvese chisoni atsogo ambiri amene akunyoza president wakutukana boma akugenda ku polisi ali mchamba mthumba. Ambiri wakunyoza state president wa ali ndi mabelo mthumba akatangale ena ofuna kulanda boma dzimabelo zili mbwe m'matumba mwawo ndi akuima pachulu kumanyoza boma. Ena wali zimabelo zavuaza concession kufuna kulanda boma atamwalira bingu ali mdzimabelo zakatangale okwesukomu kenjeko ndi zina. Atsogo ayamike mulungu ali ndi mwayi kwambiri anthu amenewa chifukwa akunyoza president Reverend Lazarus Makazi Chakwera pamene iwo ali mdzimabelo mthumba. Ayamike kuti Malawi panopo ndi president opa mulungu munthu wa mulungu ofuna mtendere munthu osafuna kuti wina afinyike olali wakuba. Komatu atsogo ndikuza nzoona tikonako ndikumbali between you and me a president atipwetekesa ndi mulungu wawo ndithu atipwetekesa ifo anzathu akumenya ndale ndefeyo tikumati andi munthu wopemphera munthu atsogo ndale ndi ndale. Ife ineyo na Bokeni Msonda ndi auza president kuti ya president ICB apange ni fund ayambe kwatola anthuwa onse akuba ayambe kwatola nthawi zino chifukwa tikayamba kwatola nthawi yokuti tayamba kampeni anthu aziti ayayi mukwatola ifo cha kampeni. Amalawi ndi anthu omva chifundo kwambiri, amalawi ndi achisoni kwambiri. Amalawi olokukugunda ndi galimoto amakapereka chisoni kwa ugunda osati ugundidwayo. Amalawi ndi anthu amava chisoni pa chilichonse. Ndi awa tikayamba kwatola nthawi yokuti tayamba kampeni ya 2025 anthu azitanza ndale ndebola panopo ayambe kwatola pano
ICB apange funding ayambe kwatola onse amwano onse amene ali ndi mabelo mthumba onse akuba awatole atsoko ndikuze nzona lidakakhala boma la DPP olweneyo Kenison danakakhala president wa dziko lino nkanatola usewa onse akunyoza boma onse akunyoza president nakatola onsewa nakakaponya maprizoni amdziko lino kumeneko azikalira ndi kukukuta mano koma president athu tungotaya munthu wa mulungu munthu wopemphera iyayi tikumpwetekesa president kupemphera kuli apo koma kuopa mulungu kuli apo ndiye ine azikunyoza inde tikuonera imene kuti physical demons I cast them out physically anthu asamatengerepo mwayi chifukwa ndinopemphera ndinofasa ndinobadwa somaso pano ndazikantengera kumtoso ayi olambu yesu anamenya anthu mchalichi sono tisamangota president wathu ndiopemphera timpwetekesa president ndibwereza tsoko ine nakhala president msondani onse amene akunyoza onse akutukana ali milanduwa nakatola onsewo onse nakatola kwaponya kuma prison kakuti tili kayakuti uko azika kukuta mano kumeneko chifukwa kupanga chipungu mukumbukira tsoko malemu SKC mzimu wause mumtendere anati pachanali wokundatu myambi mwambi wake wina umene ndimaukumbukira ndipo sinza uyiwala mwambi wotanthauzo anene kuti sato amati sato saweta ukayiweta sato imaza kutembenukira nkukumeza sato SKC anali kukunda myambi ndipo myambi yake yambira SKC inali yatanthauzo anati sato saweta ukayiweta sato imaza kutembenukira nkukumeza asamagende ku polisi ali ndi chamba mthumba ayi mwana wakupanga watsogo ayamba kampeni ya 2025 siku yasa makandulo kumbukira moyo wa SKC ayi ena fetu kumbukira moyo wa SKC kuzera mumapemphero ndi makandulo anje omwe yasa usiku koka chifukwa cha target yawo ndachinyamata chifukwa tachinyamata ambiri amakonda usiku amakonda kumowa amakonda kumadansi zambiri zochitika zosokonekera zimachitika usiku ndewo atenga usiku kuti usiku ndazikayasa makandu ngatafuna kukumbukira moyo wa SKC bwanji sakupanga masana asankhadala usiku chifukwa usiku ndikumachitika zambiri za usataniki zambiri kumeneko za usembwere amaza kuti usiku munthu ndi pamene satana amagwira ntchito yake usiku olo imfa zimachitika usiku ikamakwana 12 o'clock kumapita chamma past 2 past 3 ndi pamene satana amagwira kwambiri ntchito chifukwa chake ife ngati anthu opemphera timadzuka usiku 12 o'clock midnight prayers ndi imene mulungu imagwira ntchito kwambiri olo mzipatala mu anthu muone akafuna akamamwalira anthu amamwalira usiku simasana kwenikweni amamwalira usiku from 12 o'clock to 3 o'clock am pamene matenda amakula mzipatala pamene anthu amamwalira pamene mzimu woyipa umayenda matenda ambiri amakula usiku so makando light awawa atsogo omayasa usikuwa sikukumbukira moyo wa SKC ayi ndi propaganda ayamba kampeni ya 2025 akufuna sympathy vote ndeifeyo tangokhala tilidu tukuti ayayi asiye natopa satana satopa atu ndikuti ayayi asiye akatopa akhala chete satana satopa sogo satana amakhala pa mission satopa amene wakwasirira atapanga zimene zimpakana chaka chamawa mpaka toko makampeni akupangabe satopa ndenu kuti ayayi tenti basi yakayi akafika pena atopa ayi atsogo ayi zikomo atsogo mukhale ndi tsiku lopambana ambuya udaliseni mutha kuigawa imeneyi mutha kuigawa atsogo igaweni ipondeni fada ifala mulemu you have my authority Ken Msonda born again Christian evangelist and a seasoned politician political foot soldier zina nandipasa a former president His Excellency Dr. Bakiri Muluzi political foot soldier of Malawi